My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Matthew 24:13 kangobwera pose chedwa paka verse kameneka chifukwa cha nkhani imene kukambai kuyamba tayamba mwarandira Yesu very good wachonga kumwamba, but it's the finishing that is also very very critical. Kumaliza 24:13 Matthew 24:13 ndani wapeza? Yes, kweza ni mau. Yes, tamverani, si kwangoti mwayamba hai mwayamba mwalandira Yesu, yes, very good, koma gwiritsitsani Yesu mpaka chimaliziro. Chipulumutso ndi chimene chocho, si kwangoti kuyamba ngulekezera panjira, no, hai. Tsono ifeyo tiye tiyambe, chifukwa tsiku limene tinyamukero sili kudziwika tu, hai sili kudziwika. Get ready. Munthu akakhala ndi Yesu, kaufera kuchipatala, kani mabipi usiku, kani ngozi ya gari, you are ready. Chifukwa nchani? Muli Yesu. Hallelujah. Ndiye timaphunzitsana zimenezi wiki imene iyi, ndipo timaonesetsa kuti aliyense adziwane ndi mpulumutsi. Lero timaliza gawo limene lili, tisanafike kumeneko kuna kuti kuyamba wiki ya mawa Monday. Kanthu kakakhala kabwino timakhumbizana kuti khumbi batinanga kuyamba Monday tikhumbizane Yesu anali pano atauka kwa akufa masiku 40. After 40 days uyo wanyamuka akuti ndikakukonzerani malo. Tsono iye akakonze malo osangonena bwanji, chifukwa zonse zanangonena mawu zinakhala mukukhalika monga mwene mapiri, nyanja, chani. Saka nangonena kuti kukhala Yerusalemu watsopano, koma wapita kukakonza. Ndiye tifuna mukaoneko kumene wapita kukakonzako, kukhumbizana kuti kodi kuli bwanji, bukuli kuli bwanji. Yohana nayesetsa kuti afotokoze zinakatika kukhala ngati palibe amene angafotokoze zini kumene koko. Komanso wiki ya mawa yomweyo tichenjezane. Ino kungomva za gahena, koma nifuna tidzafukule muone moto wake ndi wa mtundu wanji, ndipo kumeneko kuli bwanji. Inu Mulungu akakwiya Mulungu is very slow to anger, sakuya msangai, koma akakwiya, who can stop him? Angamuletse ndani? Akakwiya Mulungu, ndi mudzaona mmene ili gahena. Si kwangoti chinyanja, inde ndi nyanja nati nyanja, koma chili ni ma department. Chinyanjacho malinga ndi munthu umene wachimwira. Ku Yerusalemu watsopano sonakoso, si kwangoti Yerusalemu watsopano, ayi kuliso ma department malinga ndi umene unagwira ntchito ya Ambuye. Amene agwira ntchito ya Ambuye mokondweretsa kwambiri akawala kuti wena kwangodziwana ndi Yesu amwalira, akawala ndithu kwangoti wawana ngasiwa gasemba ngahena wawala ndithu ngati kaliboyi kungoti je bora tasemba ngayi akalowa. Koma amene wagwira ntchito ya Mulungu akaonekanso uko. Paulo tizikakhumbira muja timati kuti president akudutsa uko, anthu kuchoka mu nyumba kutamanga kukamuona, zikakhalanso motero mu wakuti akudutsa uko kukamuona. Iweyo tuli kale komweko, koma kuti kukhumbira zimene anzako anachita. Gahenanso chimodzimodzi, sikuti konse wakuti kugahena, pali ena achita zazikulu mbweretsa mbiri kwa Satana. So Satana nso afuna wathokoze moto wake. Yesu akuti bwanji, mmangeni manja mumponye pakati azingobwata. Tiona ndithu kumeneko. So kumeneko kuli mphutsi tazikulu moto ndi umene. So mphutsizo moto ndi umene mphutsi zimatenga nyonga mphamvu kumoto. So moto izo osafa. So mphutsi zizikuluma moto kupsa koma mphutsi muyaya. Chifukwa chani? Wamugwira ntchito yaikulu Satana. So wapita ku Gahena with distinction.
zisadzatero ndiwe ndi watu wonde amene wawa ndi amene amabwera ku morning devotion amadziwa choonadi koma mwadala akuchita bezijazi iwe ayigwira Yesu. Haleluya. Musachite mantha ayi munthu amene ndi Yesu kaya wina alankhula bwanji za gehena iwe uli ndi Yesu zako zili chani. Amen. Tiye ndipemphere. Atate Mulungu wathu nthawi yakwananso kuti mutigawire uthenga wa lero. Titi zikomo chifukwa ndinu Mulungu amene mumalongosola zonse. Chitani ichi kutsimikizira awo pamene anapanga chisankho kusankha inu Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wawo kuti zonse zili bwino. Zikomo chifukwa cha tsiku la lero. Maka chalonjezano ja munatipatsali kuti pamene pasonkhana awiri atatu mu dzina lanu inunso mumakhala muli pomwepo. Tsono tidziwa kuti mulipo mpano tilankhuleni chifukwa tapempha izi mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Mwa summary ya this week timanena za chipulumutso. Ndiye tinanena kuti tamvana abale. I don't want somebody to miss a point. Sindifuna wina waphonyane ndi chofunikira kwambiri. Inuyo kuti mukalowe kumwamba ndi chifukwa chakuti Yesu anakuferani. Chifukwa choti Yesu anandifera ineyo. Ndiye Yesu anali pano muthupi ilili zaka 33. Ena kuti 33 and a half, it doesn't matter. Koma pa zaka zimene zozo sana chimwepo kwa Mulungu. Sana chimwepo ngakhale maganizo, ngakhale muzolankhula zake, ngakhale mu ntchito zake za thupi. Mphotho yake ya uchimo ndi imfa tinanena choncho. Koma Yesuyu aferanji popeza Yesu ana chimwepo. Kufa kuti ainuyo ndine basi. Sikuti ana chimwapo ayi. So your sins are fully paid. Amene apita kugehena nzake kwa nama chimwa anu analipiridwa kale. Inuyo mbali yanu, ineyo mbali yanga. Popeza iye wachita zimene zozo. Ndi chani kodi? Roma 10, tsegula na Roma 10. Ndime ya 8 kulekezera ya 10. Aroma 10. Inuyo mbali yanga ndi iti. Ineyo mbali yanga ndi iti. Kuti ndi landire chipulumutso chimene chocho. Aroma 10. Verse ya 8 mpaka kulekezera 10. Wina aliyesa bena wapeza bora uzifura bora poverenga. Yes. Takweza nkoni for you. Mau alipafupi ndiwe. Mkamwa mwako ndi mumtima mwako ndiwo mawu achikhulupiriro amene ife tiwalalikira. Kuti ngati udzavomereza mkamwa mwako Yesu ndi Ambuye ndi kukhulupirira mu mtima mwako kuti Mulungu anamuukitsa kwa akufa udzapulumuka. Pakuti ndi mtima munthu akhulupirira kutengapo chilungamo, ndi mkamwa avomereza kutengapo chipulumutso. Tutamvani. Tandiyangana nini? Ndiyanganeni. Pakamwa ndi apa. Mwapaona iti? Mtima uli apa. Tili chipulumutso ichi ndi apa. That's the distance for me to get saved. If I confess that Christ is Lord, apapa, and believe in my heart, nkukhulupirira mumtimamu kuti ndi Ambuye anauka kwa akufa, nkhani yatha. Tsono nkhani yakugona pa chikhulupiriro. Mumvetse tu chikhulupiriro kuti chidziwike. Chimadziwika ndi chani? Ntchito. Musachepetse ntchito iyayi. Ntchito. Na kuti chikhulupiriro iyeyo kuti aone kuti uyu damani khulupirira akaonera ntchito. Chikhulupiriro wonse umadziwika ndi chani? Zipatso zake. That's why ntchito musamachepetse ayi. Ntchito nzofunikira pa moyo wa uzimu. Ntchito zionekere. Chifukwa ntchitozo ndi zimene zikulankhula za chikhulupiriro chako. Alright. Ineyo kwatu kunzimba. Mafoni ndameti nawawa. Nditaganizirani. Ndalandira phone. Amomuno. Asakala thamangana amwalira funo kunzimba. Tele muti maliro tudikira inuyo. Tsono uganiza amayanga mwalira. Amena jazaka 9. Munthu wankulu sangayike lero lero ayi. Ndi kuti mwina ndi mawa nkucha kuwika. So ndiye kuti zimene akulengeza ma TV anyamata ku Zambia babwera audzayimba ku golf club
matikiti akugulitsa mose mu filling station Puma ndenda gula dzulo ine dansi kuyambika lero 2 koloko so mayi wanga wamwalira ndalandira phone 9 koloko mayi wamwalira so tikiti yoti nipite uya ku dansi 2 koloko ndiye tsanga ike maya jano ndachikulira amenaja nifina ku asana aningofinako mala ndikuthira kumzimba ndiye basi ofika Nyamata ku Zambia okuyimba ku golf ndilibe problem ndilibe problem mpaka ne chitungi muno mtsikana mende uvinana iwe mawu ndupita kumaliro to amayi anga mwalira anga ndatani ne chifukwa chachani ntchito ndi chikhulupiriro satani mukumva koma iweyo kuna kuti ndiko mkhristu Mulungu twakuona ntchito ndipo akuona kuti misara tu misara iyi chifukwa ntchito ndi chikhulupiriro satani zasiyana zisatero ndiko wa Yesu kodi ntchito zionekere so musachepetse ntchito chifukwa ndi zimene akaonere kuti uyudi ndi wanga ngakhale kuti chipulumutso si ntchito zanu chipulumutso wakugulirani kale chifukwa tikati ntchito the standard imene waika Mulungu is too high yoti palibe amene angafike palibe. Ndinawerenga dzulo lija pa Yakobo 2:10 kuti ukangokhumudwapo palimodzi wachimwira chani wonse. Tsono Yesu akuti nalembedwa usaphe kumene nkuti kwangodana ndi nzako watani wapha. Taganizirani ndi angati amene madana nawo ino mukuphatwa amene wo uko nikuti kwalembedwa usachite chigololo koma kwangomuyang'ana mkazi nkumkhumba watani kale. Tsono akapulumuka ndani? Chimene amatanthauza apa nkunena kuti ntchito zanu sizingakupo ni mwazi wake. Koma tiyeni ifeyo monga munthu pamene ndamukhulupirira Yesu ndionetse ntchito zabwino. Ndikumvera tu ine azimayi amene ari kuvala movula amene wo akanadziwa let me warn you akanadziwa Mulungu. Martha Chizuma ndi wa SCB eti koma SCB ayikulili uko na anti-corruption ili kuti kumwamba. Ndikuuzeni mene zimakhalikira samangoti mwana wanga wachimwa ayi Wells Sakala wachimwa samangoteva kono kuti wachimwe Wells mwana uyu kuti achimwe zatani ndi akufukula nkhani tsopano. Tsono amene ikampezeyo ameneyo Luka 17 chekula Luka 17 ndime ya 1 ndi 2 ndime ya 1 ndi 2 Luka 17 Have this one. Start all over again. Sorry. Is it working, the mic? Is the mic working? Yeah. Mungu isunga imene basi. Ndipo anati kwa ophunzira ake sikutheka kuti zolakwitsa zisadze koma tsoka iye amene adza nazo. Kukanakhala verse number 2. Yes. Kukolowedwa mwala wa mphero nkhosi mwake ndi kuponyedwa iye nyanja nkwapafupifupi koma kulakwitsa mmodzi wang'ono awa nkwapatali. Tamverani chimene Yesu akunena akuti sikutheka kuletsa mayesero abwera ndithu koma tsoka amene azeremo mwa iyeyu. Tsono wina wavala movula kucheka kose uku wavala mu ifeyo timasiyana ndi inu azimayi timasiyana. Ifeyo timatengeka msanga chifukwa cha maso akaona amachita register uku pali obrangata ili uko bongo. Tsono bongo kulika nerve kulika msemba kama pita kuvita pali muli impsho iyi pamwamba pake pa impsho apa pali adrenal. Tsono adrenal ndi amachita kuti magazi azithamanga. Ndi tikangoona zikanguti kufika uku ndi magazi amathamanga
kumaganiza zoyipa chifukwa chani maso aona choyipa nkudzachita zonsezi. Inuyo sizili choncho ayi. Inuyo munthu ayambe wakugwirani mawu kaenda pamene kamtima kama kamanyamuka. Inuyo you are different. That's why Yesu sananene kuti iwe mkazi ukangoona mwamuna nkumukhumbira ayi. Koma mwamuna akangoona mkazi nkumukhumbira watani kale ameneyo. Tsono kuti china zibwera ndithu zibwera. Koma tsoka amene zidzeramo kukanakhala bwino mayi ameneyo wovala muvula kumanga chimwala chachikulu kumponya pa nyanja. Tsono kunena za distinction ija timaneneko Gehena ija wachimwitsa ambiri. Ndikunena kuti mabusiness awo tione ni kuchita business yanji. Mabanja akuthanda kukhapana tena analedzera kuti aledzere zikapeza uyo akucheza kachasu iye samwana wayi iye ntchito yake akucheza kachasu nkuguliza nkulipirira wana school fees zikuona ngati zabwino. Koma akanadziwa kuti kulakwa kumene kulakwitsa anthu ambiri nkunena kuti mabusiness tizisankha mabusiness azikhala olemekeza Ambuye. So be careful. Mabara ndi amene anthu akungana mumabara. Very good. Ni business kuyenda. Koma mukanadziwa kulakwitsa mmodzi mwa awa. Mulungu samangoti walakwa uyo kuti alakwe zinatani. Chikakupeza usatero iwe ayi. Ambuye atidalitse. Lero tifuna timalize. Kumaliza kwake timanena dzulo zakuti chipangano chakale kunali kusunga malamulo. Chipangano chatsopano tanena kuti kuchipangano chatsopano ndi Yesu. Kubadwa kwake kwa Yesu kuja ndiye chipangano chatsopano. Ndiye tinadzanena mothamanga. Koma pano ndifuna nitsindikepo pang'ono kuti tidziwe kuti kodi chipangano chatsopano ichi ndiye kuti zikutanthauza chani. All right. Aroma 5 tegurani. Aroma 5 chipangano chatsopano 8 kulekezera 11. Tsono wena apeze 1 Petro 1 tisadikirire abawo kaziverengayi 1 Petro chwani muverenga ni mwambiri 1 Petro 1 muyamba 18 kulekezera ndime ya 19. Tsono amene wapeza Aroma 5 averenge 8 kulekezera 11. Amene wapeza 1 Petro 1 apeze 18 to 19. Aroma chapter 5. Yes. Kuyambira verse number 8. Verse number 8. Koma Mulungu atsimikiza kwa ife chikondi chake mwini yekha mmenemu, kuti pokhala ife chikhalire ochimwa Khristu adatifera ife. Ndipo tsono popeza tinayesedwa olungama ndi mwazi wake, makamaka ndithu tidzapulumuka mkwiyo wa Mulungu mwa iyeyo. Pakuti ngati pokhala ife adani ake tinayanjanitsidwa ndi Mulungu mwa imfa ya mwana wake, makamaka ndithu popeza tayanjanitsidwa tidzapulumutsidwa ndi moyo wake. Verse number 11. Ndipo sichotero chokha, koma ife tikondwera ndi Mulungu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene talandira naye tsopano chiyanjanitso. Amen. Tamvera na bale. Inuyo mukangokhulupirira Yesu. Alright, titengere kwa Adamu. Ine ndikufuna aliyense amvese za chipulumutso. Mango kangana pa zazi za ubatizo mizana ife mwakuti chani mwakuti chipulumutso ndi ichi. Tamverani. Chipulumutso ndi ichi. Chipulumutso. I want you to grab this point. Chipulumutso ndi ichi. Mmene Adam anachimwa munda muja, panali chidani osati chamasewera pakati pa Mulungu ndi munthu. Moti anatumiza moto encircling the wina asalowe mmene mwe. Angelo anatsika asalowe munthu kumpirikitsira kunja. Anayesera Adam payekha masamba mkuyu chani 12 koloko zauma nkuti uyesera tinchito tako pawekha sunga mkondweretse Mulungu mpaka Mulungu anaponya chikopa kuchoka kumwamba kuti avale chikopa. Ndiye Yesu yo January tsuru muoneka kuyengoyamba Genesis ni Yesu yekha mobisika. Chipangano chatsopano Yesu tsopano in a revealed manner. So tione inuyo ndine pamene tikoza kugwirana chanza ndi Mulungu woyerayo Sakala amene inde ndinu ochimwa koma kanati muone ine
mumvere mukuzoona kuti koma wochimwayo Wells amigo akhoza kugwirana chanza ndi mulungu pa mtanda wa Ambuye Yesu. Haleluya. Tere Yesu chimene anachita nkunena kuti munthu wochimwayo Yesu kubwera pano sanabwere wolungama, anabwerera ifeyo. Tsono inu mutazindikira kuchimwa kwanu nkubwera kwa Yesu nkhani yatha. Zakale zatani zapita, mugwirana chanza ndi mulungu woyerayo pa mtanda wa Ambuye Yesu, si pa ubatizo ayi, si pa Ukaristiya ayi, si pa mgonero ayi. Pamene mungagwirane chanza ndi mulungu ndi pa mtanda, ndi chokhacho chimene Yesu anabwerera pano. Kubadwa konseku nkudzati adzatifere. Tsono inuyo mukakhulupirira izi mwalungamitsidwa, you are justified. Ndiye kuti apapa pali mwazi wa Yesu. Mulungu akamaona kumwamba kungoona mwazi umene usuna chimwepo, inunso ngati simuna chimwepo ayi. Kwango chosapo mwazi mulimo muja wochimwa maganizo, wochimwa mwakuti koma mwazi ukangoti waphimba apa mwapulumutsidwa. Chifukwa chani? Mwalungamitsidwa. So inuyo mukakhulupirira Yesu ndiye kuti mwalungamitsidwa. Chilungamo chathu pamene tikapite kumwamba, ifeyo tapita kumwamba, talowa kumwamba chifukwa talungamitsidwa ndi mwazi wa Yesu. Zikumveka pamene bweti? Ntchito zimene tikuchita zabwinozi tikalandira dipo uko, kukakhala makorona uko, koma na chipulumutso tiye tiyang'ane pa Yesu. Haleluya. Tiye tipite patsogolo pang'ono. Ndifuna kuti wina asaphonyane ndi ichi. Tsono tichite bwanji kodi? Chifukwa chake dzulo lija kuti ndidzana ndilija timanena za golide, tinanena kuti Yesu atabadwa. Yesu kunali anyamata atatu amene ananyamula zokampatsa Yesu. Zokampatsazo zimalankhula kumulankhulira Yesu za tsogolo lake kuti kodi uyu ndani. Mateyu 2 tsekulani. Tatumva paja pa 1 Petro. Eti wena anatsekula pa 1 Petro. Pepani. Tawerengani 1 Petro pamene. Tinati 1 Petro cha verse chani? Okay, tawerengani ngakhale ndalankhula kale za 1 Petro. Werengani. Chifukwa wina anagwirapo chara ndi tsono osa muverengetsa ndi yakhoza kukwiya kwambiri. Werengani. Tinati verse 18 kulekezera cha 19 1 Petro 1 verse 18 ngakhale kuyambira pakati podziwa kuti simunawomboledwa ndi zovunda, golidi ndi siliva, kusiyana nawo makhalidwe anu achabe ochokera kwa makolo anu, koma ndi mwazi wa mtengo wake wapatali, monga wa mwana wankhosa opanda chilema ndi opanda banga, ndiwo mwazi wa Khristu. So zimene timanena kuti Yesu sana chimwepo opanda banga, opanda chilema. Yesuyo iyeyo anakuferani nakulipirirani machimo anu onse. Tere ifeyo tili owomboledwa chifukwa cha mwazi wa Yesu, chifukwa cha kubadwa kwa Yesu, kubwera pano kwa Yesu nkuti adzatifere kukulipirirani machimo anu ndi machimo anga. Basi tsono inuyo mukhulupirire mukadali ndi moyo. Akazi wanga kudziwa ife timapita nthawi zina kuzipatala kukapemphera odwala kuzipatala. Nthawi ine ali kubunda mwana wina wake, mwana wa skulu, aphunzitsi chonde mukapemphere m'bale wanga ali kuchipatala kwa mu Central, chonde wadwala mukampempherere. Kazi natani ni tsiku loyamba anangozengereza basi. Watafika saa chiwiri nangasiya mapita ku daily dezinazafika pakaya mpaka kubwera ngati angagwade mu office. Aphunzitsi please. Ine kupita masiku amene wakamuzu kuli ma Miss Malawi, timachita za Miss Malawi. Iyeyo anali Miss Malawi, sitichula dzina ngoti Jeni, koma nzakale izo. Tsono HIV itabwera kumene ndipo kulibe ma ARV. Inu anaonda ngati thabwa kuti vamvika munthu wagona apa, tsono ka bed sheet ndi munthu uyo ngati kapena pali chani. Matenda amene aja no ARVs in those days. Zilonda konseku
Acceleration thupi lonse kamunthu ndameneyo tulineyo chita chake chinangobwera mu mtima upemphere naye alandire Yesu. Tunakuona samatha kukhala tsonga ayi wakhala pambika miyezi ngati zonse pomwepo so nditani nzeru inangobwera kuti alipo wina ali nkapepala munali shuga so pepala la shuga la imputa hoile nangong'amba pepala lija nkuziroda nanga sikonseku nkudzavika pakhutu apa nkubora kuti kamwa kanga aka kasakhudzane ni zironda mukumva koma ndiye ndingoti ni Jeni ukundiva Jeni kamutu kaka ukundiva Jeni ngakhale inu tamvani chimene chili urgent ni munthu akadwala very urgent kukampempherera akadali ndi moyo very chipulumutso munthu akakhala ndi moyo ndipo mzimu wa munthu wa Mulungu zili choncho ni pamene ali moyo munthu mpempherere. Koma dziko lapansi lapusitsidwa ngakhale wakuntchito kuti kuti ayi nipatse nkoni ndalama loni ndikaona amayi anga adwala kumudzi ayi sapereka kungomva kuti amwalira ndiye mpatse ndalama so nikachitapo chani atakugula bokosi la boko koma nkuna kuti chimene chili urgent pamoyo wa uzimu ndi munthu akadali ndi mate wadwala ino ukumva Jeni ngakhale munthu akhale wochimwa chotani ukumva Jeni Yesu alipomwepa apa ndipo alilete kukukhulukira ukumva Jeni kamutu pompano utanena iweyo nkusitsutsa nkati Ambuye Yesu ndine ochimwa lovani mtima mwanga khululukireni Ambuye Yesu machimo anga pompano chodabwisa chichitika uli wokonseka kasigula maso kamutu kakumva mpaka mawu anatuluka alinde banthu wose kudabwa walankhula lero ili kuti wosofu bwereza papemphero ndikupemphera Ambuye Yesu lowani ndapemphera amen nanguti nakosa kuti amen kavu mphamvu kainachoka kuti kaima tsonga ka munthu amayi kagwira chonse amayi mwaona wafura zoyera akusantengawo basi kamwalira uja iwa pamtanda uja akuyimira anthu ambiri amene adzalandira Yesu the last minute. Tsono inuyo pamene kukadali yede choncho landiriranitu Yesu musadikire last minute shuka sizidziwikayi mwina ngozi ya gari moto pakhalanso Jeni pamene popo hayi ifa sidziwika ibwera bwanji chofunikira kuti ulandire Yesu pano. So timakamba dzana lija kuti kubadwa kwa Yesu anyamata nale atatu ananyamula zauzi. Tsono uyu woyamba tinaona kuti wanyamula golide wa golide tinaona kuti chimatanthauza chani chimatanthauza kuti tinazaona pa machitidwe 4:12 palibe dzina lina pa dziko lapansi kumwamba kapena pansi pa dziko kugahena limene lingapulumutse inuyo ndine koma dzina limodzi lokha la ndani la Yesu. Chifukwa chake anampasa golide komanso tinaona kudzichepetsa kwake ali Mulungu mwini koma nkusanduka munthu nkuyamwaberera munthu Mulungu God kuyamwa munthu bere ngati munthu nkudzichepetsa kotani kusiya ulemerero uwo voluntarily mwadala anthu apa Yoweri Museveni wakalamba kwa basi akucha chisankho tu akufuna ayimeso inu kuchoka tu pamene paja simasevera nkuti kuli nkhondo sikunokokhayi konse chifukwa kuchoka hapo. Tsono upresident wa dziko lapansi zimene wakulimbana izi kaya White House kaya ku State pali chani compared ndi ulemerero umene Mulungu anasiya anausiya voluntary mwadala nkudzadzichepetsa chotere nkudzafa pa mtanda. Who can do that? Nobody. Koma Yesu akumpatsa kuti ngati pali wodzichepetsa koma uyu komanso akuperekanso golide kunena kuti mfumu ya mafumu ikubwera ndi amene uyu tinaona nthawi ija. Koma tionenso china tsopano china Mateyu 2 lewenga ndime ya 11 yokha tamangisani nthawi pali zoti tipempherere aku secondary. Mateyu chapter 2 verse yake ya 11. Yes. Ndipo pofika ku nyumba
anaona kamwanako ndi Mariya amake ndipo anagwa pansi namgwadira iye namasula chuma chawo nampatsa iye mitulo ndiyo golidi ndi libano ndi mule. So tamverani, golide ndiyo imene yoyo. So libano, I don't know if you understand libano. Pachingezi kuti frankincense inu ine nimayenda anandiitana ku Dar es Salaam Tanzania ndikalalikire nthawi iyo chifukwa nali ku school ku Holland. Pa school pamene tinalipo panalibe za chipembedzo. If you want to see the devil walking on two legs, go to Holland. Nanga ndimufuna mumuone Satana akuyenda ndi miyendo iwiri tapita ni ku Holland. Kumeko ino mashop awo ndatali osati munga tuma shop right iti 1 kilometer chishopu choka koma zimene amaonetsa mapono basi mapornography za anthu akugonana palibe amene akuyang'ana chifukwa iwo zawo anazizolowera koma ifeyo anthu tachoka ku Africa wakuno uyayi koma iwo sinkhani sutaganizirani tikume ku university panali zonunkha ngati izo zunga mekeza mawere koma ndapita mkalasi matatu azungu atsikana mawere pamtunda sana kuzolemba sininganene mchali chimuno alemba uku osafa mphunzitsa ine ndakhala nimaliza ine sukulu iyi mpaka nalowa mfasting yayo izakhale nkhani yapamande koma tenti mnene za lero sono lero tikunena kuti sono munyamata anali kumene koko wina wa ku Tanzania ataona kuti Mulungu ananigulisira ntchito mpaka nkuyamba mpingo mpaka kulipo mpaka pano anaja mafuta aja anayamba kuvala bwino tsopano moda kuti saka bwerani mudzaone mpingo uja unayambiza kuti anthu so tinene kuti chonchi iyeyo atapita kwa ku Tanzania kuli munthu ku Malawi ndana ndiyitanitsa kuli KLM ija ya ku Holland ndege nakwera ndege kupita ku Holland kupita ku Tanzania nditafika kumene kucha nditsa mipingo 12 mudare kukutentha ku Dar es Salaam kulalikira hapa official transport amani tenga panjinga yakapalasa tiyenu basi mara koma china chake abale kuli ma Arabs aluya ku Tanzania mashopo awo ama ya tiuza zake ndiye libano koma mmanunge simungatuluke because you want the sweet aroma, the fragrance. Ndibukafungwa kabwino. Anayamba umushoprite. Kuchita kuna kukalowa mushopra. Ena amangopita mushopra osati utakagula zinthu ayi. Kwangu kafungo kwa mango zungulira. Chikwa chakafungo kabwinoko. Chikwa kanali kafungo kabwino. Alright, ako America amachita mpaka pano. Ngati wewe ukuthamangira kusukuru nde waiwala kuti sunachita mafuta aja. Toilet. Ma toilet yao pati mabatani titatu 1 2 3 kofira ka green ka black. Perfume kumfunayo. Ukachita ka red ni perfume wa mtundu wina wake. Kwa ununkhira kwambiri ka green. Ndio ngoroma. Ukabo kapita mtreni anthu auza uta uyu wachoka mtoilet yangu. Kafungo kabwino. Ine ngude pitani kwathu. Pitani kwathu muone kuti idziwe kuti wachoka mtoilet. Iya. Zosiyana nkhani iti ndiyo iko. Kunena kuti Lubano ni kafungo frankincense abale kafungo konunkhira 1980 ndikuphunza kubunda wina wache mwana wakhoza wakumwanza uko mtsikana kubwera kubunda college nthawi imene university ili imodzi siza masukulu zoti apa university mwana akakhoza university nthawi imeneyo kuma pamudzi panali ndu koma suno wakhoza abambo wake mwamwayi nkusankhidwa ukhala ambassador ku France ku Paris kamuza na wasanga suno kuti so kuti mwana wakhoza kupita ku university timutenge kapena timusiye kumbuyo kuno so timutenge kuja akayambireso wanu kumsiya apita ku France ku Paris mai bambo ngati ambassador kusiya mwana wabwera pabunda suno ma perfume inu pitani ku America, pitani ku England, pitani perfume dziko lonse lapansi limene limadziwa amachoka ku Paris chikuwa amadziwa ku perfume aroma the deodorants nkuti kafungo konunkhira ku Paris aku America amagula inde zili ku America koma zochokera ku Paris ndiye mwana yo anamtumizira ka perfume kuchoka huko kubwera pabunda ino
dzina lake timati Rabeka, sinzamuyiwala mwana amene. Koma kunali Rabeka inu. Akati sivi maperfume pimene tikugula akaziwa ngati dumu 2 hours zatha fungo. Koma kamene analemba po 24 hours. Ndi mwana inu office yanga inali mu corridor ni chomanga monga chona. Kama choka kuhuma hostel kakudusa kupita ku library. Sapato ka high heel. Ine kuziwa kuti Rabeka tu amene. Wapita ku library. Papita mwina 30 minutes. Kampepo kayaziyazi. Koma kwangu tindachoka mu office. Kwangu bwera mmene iye wadutsa. Kafungo kuti Rabeka. Sono mukufika mu library aliyeso kuti Rabeka 24 hours. Koma inu ndamvera. Ndikuti kuli Rabeka wina. Sizi wazizi. Ayi. Ndina Yesu uyu inu mukozo khani mbiri yoyipa hulero pana kana chakana. Mukozo khani mbiri ngati Sakala wokhatira. Kuma wosintha zimayi. Nkuti tade nani ni fungo lanji. Fungo kuti anthu anakupatsani mayina. Mukanza nguti mwachoka kumene nkudzakudzana ndi Yesu. Anampatsa libano kuti amene adzakhudzane ndi uyu fungo lake lisintha. Silikhalanso lakale ayi. Zakale zatani? Inu 2 Korinto tsegulani 2 Korinto chapter 2 ndime 15. Koma imene mu Chingerezi ndimanalemba bwino kwambiri chifukwa kuti sweet aroma, the deodorance, the aroma kafungo kabwino kamene Yesu amatipatsa mbiri yabwino. Ine kubusa sinapiteko ayi pauchidako paja asintha anthu muli bwanja abusa muli bwanja sindine mbusa sinapite kusukulu. Koma amasunga Yesu amakupasa kafungo mayina ena. 2 Korinto 2:15. 2 Korinto 2 verse number 15. Pakuti ife ndife fungo labwino la Khristu kwa Mulungu, mwa iwo akupulumutsidwa ndi mwa iwo akuonongeka. Kwa ena fungo la imfa kuimfa. Tamvera nabali inu mukakhudzana ndi Yesu. Ena akhoza kunena izi ndi izi, koma inuyo fungo limene amakupatsani Yesu ndi lina. Chifukwa chake uyo Rabeka in 24 hours. Koma Yesu mukamukuti mwakhudzana naye kafungo kamene akupatseniko nkamuyaya. Haleluya. Chifukwa ndicha ndinu mwana wa Mulungu. Pamene mumasanduka mwana wa Mulungu. Sono mukakhala mwana wa Mulungu ndi kuti za Mulungu zonse ndi zanu. Ndinu olemera chotani. Ife timadikira kuti mpaka ndimwalire ndi ana anga atenge katundu wanga. Hayi, Mulungu hayi samwalira Mulungu. Inu mukangoti mwamukhulupirira Yesu zonse za Mulungu ndi zanu. So taganizana nazo zingati Mulungu ndiye ndi za inuyo zimenezozo. Timalize wina womalizira akumasula anapereka chana amene mule. I don't know if you understand. Pachingerezi kuti Myra amuzipatala kuzonivomereza kwatu kumzimba kwanu kumsanje wina ali kwa kaenda kuno kumalawi wamwalira huko anthu akuti aiti zasunga konkuno kumalawi. Ndiye kuti thupi lija amalichita cha kuti libwere kuno lisakhale losavunda amachita imbamu. Sono kuchita imbamu ku chemical mankhwala ake ndiye muleyo Myra. Myra akupereka mule kunena kuti ena onse avunda. Koma uyu wabadwa lero uyu sadzaona chivunde hayi. Nikunena kuti zimene mpasa zije zimalosera zakutsogolo kwake kwa uyu mwana. Kuti mwana wena wonse awa kaya munena kuti Abrahamu, Mose, ndani ja Rastafari ndani amfa amawona apa. Koma nkuti uyu wabadwa uyu sadzaona chivunde adzauka amene yuyu saona chivundi. Kuti ndi ndani amene yuyu? Dzina lake Yesu. Tione Masalimo tsegulani Masalimo 16 ndime ya 9 kulekezera 10. Ikulankhula kuti chani tikumalizira pamene popo lero. Timaona za New Testament Masalimo 16. Masalimo 16 verse 9 and 10. Verse 9. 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 Ver
choncho mtima wanga ndi wosangalala ndipo pakamwa panga pakukondwera. Masalimo Masalimo 16 is it 16? yes Verse number 9. Kapena muna kusiyana. Masalimo 16 verse number 9. Chifukwa chake wasekera mtima wanga nukondwera ulemu wanga, mnofu wangaso udzakhala mokhazikika. Pakuti simudzasiya moyo wanga kumanda, simudzalola okondedwa wanu avunde. ehede tsono mawu amene amafukanilitsa mawu amene analankhulidwa kale kale akupereka pano mule maira kuti na uyu sadzaona chani chivundi ndiye Yesu. Tsono izi zikulosera za Yesu Khristu. Abale tigawana zambiri, inu bwerani tizikhala limodzi ngakhale pamande pamene tikupitiliza tikaone kuti ndingadziwe bwanji kuti ndine wopulumutsidwa ine. Tidzaona ni zimene zipoyamba assurance of salvation, kenaka tidzaone mmene kulili kumwamba. So tikakaona kumwamba ndiye tione gehena imene tasemphana nayo ili bwanji. Ambuye akudalitseni. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.